бу. Сүүрүүбүт дьаһалынан эрэр бэһис сүүрүү иһин итир Ил Дархан Кубогын сүүрүүтэ дьэ барда түстүлэр. Ис блоктан эти барда Исаул ол команда кинини олой ырбаттар практически олор тэбис тэҥи биир пакете иһэр диэн буолар холобур бу олох көрүкү кутуу скоростан темпотара Анкенди таккар Анкенди таккар Анкенди тубу курдук олус улахан аты Төрдүс Анкенди таккар Анкенди таккар Анкенди тубу курдук олус улахан аты Свидетель Барс киниэхэ Black Jet бу Black Jet олох Black Jet бу иккис место таккар үһүс үһүс этиһэр Caribbean Boy Ох Caribbean Boy үһүс икки Свидетель Барс Свидетель Барс кинини кэнниттэн бу таккар Мейзики бу бу Анкенди бастаан иһэр темпа берэн иһэр халкын хайда иһэр Анкенди бастакы Исаул Исаул тас тас балканнан дьэ киниэхэ күүскэ такыл иһэр бу Black Jet Мейзики темпе чугас сылдьар О бар олох хайдара да хаалбат олох бу тутуспутунан баран иһэллэр бу тас бровканнан олох бу трибунатынан баран иһэр ити Альтер Альтер баран иһэр дьэ бу ат туйахтан тыаһаныр Black Jet таххар бастыҥ месте Black Jet таххар Дьэ, Black Jet кэнтэн ити Мейзекин бараран иккис месте. Мейзекин мында Брокер Барс баран иһэр. Брокер Барс. Аты көттөхпүнэ биһи киммит чурапчылар ааттаахтара төрдүс иһэр, матта көттөххө төрдүс иннилэрин олох биэрбэттэр. Пока олох хайдарын тохоттору маабат, иннин биэрин маабат. Мейзекин тахар, Мейзекин. Иккис месте саха Брокер Барс. Үһүс иһэр Black Jet, Black Jet үһүс иһэр. Төрдүс месте саха Мейконик, Мейконик кэнтэн иһэр Саул. Исаул кэнтэн баран иһэр дии Свидетель Барс кинигэтинэн Жафар аны скороһа дээн Зафар Зафар диэн темпотун эбэн биэрэр Зафар дик күүскэ атаакалыыр атаакалыы иһэр дьэ ол кэнтэн Жафар кэнтэн ол аны Карибиан бой барар дьэ көттүбүт да Карибиан бой диэн тактиката тактиката Брокер Барс Брокер Барс Брокер Барс бастыҥ месте бастыҥ месте блендердаах олох иннин диэки туттубуна Дэрэ Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ-бэйэтин көрө олорор маннаттан Дьэ брокер, брокер барска ким... Мейзикин таҕыста, Мейзикин! Хата, атаакалаан эрэр дии Мейзикин. Исаул киирэн турар, көрдөн ол Исаул үс место атака. Онно. Тас брокерна атакалыы Исаул, брокер барс пока диска иһэр кынан баран дьэ Исаулу кытык таһайан ылар. Ракея, оннон көрдөххө дьэ бу брокер барс иннин бербэт, иннин бербэт. Тас брокерна киирэр. Мейзикин бербэт иннин ортуман дьэ. Мейзикин, брокер бар, брокер бар. Исаул. Мейконик! Мейконик атакалыы. Мейконик атакалыы. Мейконик. Брокер бар бербэт иннин. Брокер бар бастакы. Иккис место Мейзикин. Үһүс, үһүс Мейконик. Төрдүс Эсаул. Дьэ доҕоор. Дьэ бу мэҥэлэр күннэрэ. Брокер Барс. Брокер Барс маан диэн билиэтэн Мэҥэлэр сүүрүүнү кыайан хаҥалаабыттара, оннук же блин аттара эмиэ бастакы кэллэ. Маан артикалары кыайар, ол кэнтэн Николь кыайар, онтон дьэ блин аны Брокер Барс. Дьэ Брокер Барс бырааттыы Никифоровтарга биһи эҕэрдэтэ тириэрдиэххэйиҥ кинилэр оттон олох күүскэ үлэлээннэр дьэ көрөбүт курдук аттара бастакы миэстэ буолла бу ат оттон быйылгы отборго үһүс миэстэ буолбута 2010 сыл бүтүн Россиятааҕы дерби бириис төрдүс миэстэлээх онуттан Россия төрдүс миэстэлээх буолла Брокер Барс Да, да, да. Онуттан бу Саха Республикатыгар олоҕор ааманныкытын Ил Дархан Кубогын кыайда Виталий Петров Бары бэккэ Бары бэккэ бүтүлэр. Бу бүгүҥҥү состав набор хайдара да мөлтөөн биэрбэтэ. Хааңытаҕа даҕаны күштээх состав сүүрдэ. Күштээх состав сүүрдэ, во-первых, манна олох хайдара даҕаны манна быстан хайаан темпаны кыччаппакка олох просто хайдара эрэ арый табылыннаҕа дии күнэ күнэ арый табыллар. Дьэ көрөргө курдук брокер бас бастакы Мейзики иккис үһүс кэллэ Мейконик уонна төрдүс призовой миэстэ кэллэ ким диэтибитий? Умнан кэбистим. Дэ доҕоор, долгутуулаах сүүрүүбүт кэлэн ааһа оҕуста Брокер Барс иһигин Блек Жет, о бу ким? Брокер Барс. Кыргыбай кыыны көрдөрдө бу бэйэтин улууһун Мэҥэ Хаҥалас улууһа билин харатаах олору буктата телевизорнага дьэ кинилэргэ дьэ